bagaimanakah kita hendak tahu amalan kita diterima oleh Allah atau ditolak oleh Allah atau tidak diterima oleh Allah. Gitulah soalannya. Terima kasih kepada ayahanda sudah memberi faham di atas pertanyaan kita tadi. Banyak-banyak kita berucap terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang juga memberi faham. Terima kasih ayahanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah, kepada jasa ibu bapa kita serta guru-guru kita, hendaklah jangan kita lupakan. Muslimi muslimat, para pendengar, para penggemar YouTube Haji Syari, mari sama-sama kita menjawab soalan daripada sahabat kita daripada Thailand, daripada tanah Gajah Putih, daripada negara Gajah Putih Thailand, bertanya akan soalan bagaimana untuk kita tahu yang amal ibadah kita diterima atau ditolak Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita nak ukur? Bagaimana kita nak nilai? Bagaimana kita nak agak? Bagaimana kita nak tahu yang amal ibadah kita lakukan sehari-harian ini diterima Allah Subhanahu Wa Taala? Muslimi muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, biarpun perkara ini berulang kali kita dengar di merata-rata tempat, namun kita jangan jemu. Berkemungkinan pertanyaan serta jawapan hari ini boleh memberi faham akan kita sekalian. Kita diberi Allah Subhanahu Wa Taala, kita diberi tugas oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi tanggungjawab atas kita sekalian untuk beramal ibadah. Lalu kita pun mengerjakanlah amal ibadah seumpamanya solat 5 waktu, fardu dan sunatnya, mengerjakan puasa Senin Khamis selain puasa Ramadan, haji, berzikir, bersedekah. Bagaimana untuk kita ukur yang amal ibadah kita itu diterima Allah Subhanahu Wa Taala? Muslim muslimat yang dirahmati Allah, mari kita mengambil contoh yang senang. Biarpun berulang kali kita
menyampaikan pesanan ini, kita boleh tahu sama ada amal ibadah kita diterima Allah ataupun tidak. Kita tahu. Selain malaikat, kita pun tahu yang amal ibadah kita ini diterima ataupun tidak. Bagaimanakah cara untuk ukur, untuk menilai? Iaitu seumpama kita menghantar surat, apakah kita tahu akan alamatnya? Apakah kita kenal akan tuannya? Jikalau alamatnya tepat, alamatnya betul, alamatnya sahih, serta kita kenal akan tuannya, mustahil surat yang kita hantar itu tak sampai. Persoalannya di sini, persoalannya kita tidak ada alamat. Kita tak pernah kenal akan tuannya, melainkan mengenal nama. Mana mungkin suratnya kita hantar itu sampai? Itu saja contoh yang paling senang. Lalu kita bertanya, dalam kita bersolat, kita menyembah Allah lah katakan. Apakah kita mengenal Allah yang kita sembah? Tanya diri sendiri itu, apakah aku ni sudah mengenal Allah? Orang lain tak tahu yang kita ni mengenal atau tidak. Diri sendirilah yang boleh menjawab di atas pertanyaan diri kita. Tanya diri sendiri itu, apakah aku sudah mengenal Allah? Jikalau aku belum mengenal Allah, seumpama menghantar surat tidak ada alamat. Ini jawapannya untuk tahu sama ada ibadah kita itu sampai kepada Allah ataupun tidak, tanya diri itu. Apakah kita sudah mengenal Allah? Baik, yang keduanya, bagaimana kita nak ukur ibadah kita diterima Allah? Yang keduanya, kita melihat apakah alam ini menerima kita? Baik alam manusia, apakah manusia menyayangi kita? Baik alam binatang, baik alam tumbuh-tumbuhan, bukit bukau, apakah makhluk menyayangi kita? Jikalau makhluk menyayangi kita, artinya Allah menyayangi kita. Jikalau kita sampai kepada tahap makhluk, kita sampai kepada tahap hablum minan nas, tandanya kita sampai ke tahap hablum minallah. Tanya kepada diri untuk menentukan sama ada kehidupan kita, amal ibadah kita sampai kepada Allah. Tanya kepada diri, apakah kita pernah berbuat baik kepada sesama makhluk manusia? Apakah kita pernah buat baik kepada makhluk binatang? Tanya diri sendiri, berapa kalikah aku berbuat baik? Berapa kalikah aku menolong orang? Berapa kalikah aku bersedekah? Berapa kalikah aku menasihati, membimbing orang? Untuk sampai kepada Allah, kita kena ukur diri kita ini sampai ataupun tidak kepada makhluk. Bagaimana untuk sampai kepada makhluk? Tanda orang sayang kepada kita. Apa sebab tanda orang sayang kepada kita? Kerana kita selalu bersedekah, selalu kita menolong orang,
menasihati, ya, menolong dari segi tenaga, dari segi wang ringgit, dari segi pendapat, membimbing orang. Jadi apabila kita sampai kepada makhluk, artinya kita sampai kepada Allah. Tanda orang yang tidak sampai kepada Allah itu orang yang tidak sampai kepada makhluk. Seumpamanya bakhil, kedekut, tahi hidung masin, tak pernah belanja orang pun, tak pernah tolong orang, bergaduh dengan jiran, bergaduh dengan kaki tangan, bergaduh dengan sahabat-sahabat, dibenci oleh anak-anak, dibenci oleh isteri, dibenci oleh kawan-kawan. Artinya orang itu tak sampai kepada Allah. Itu yang kedua. Kita sendiri boleh ukur apakah kita pernah menghormati orang tua. Orang yang sampai kepada Allah, amal ibadah yang sampai kepada Allah, amal ibadah orang yang menghormati orang tua. Cuci kain mak kita, bersih tempat tidur mak kita, ibu bapa kita, tengok kulitnya, tubuhnya, apakah ada kudis, ada panau, ada kurap. Pernahkah kita tengok kulit mak kita, bapa kita tu kecut, tidak ada air, tidak ada vitamin? Apakah pernah kita membeli vitamin C untuk membina kulit ibu bapa kita? Tengok ibu bapa kita batuk-batuk, apakah kita pernah tanya khabar? Artinya tuan-tuan tak sampai kepada tahap makhluk. Bagaimana nak sampai ke tahap Allah? Ini yang dikatakan hablum minallah itu di atas hablum minan nas. Ya, jahat kepada anjing, dibalingnya anjing. Ya, kucing minta makan di bawah meja, kita tendang, kita sepak. Buang sampah merata-rata. Ya, masuk dalam tandas, buang air, tinggal begitu dengan kotor. Jadi artinya kita tak sampai ke tahap makhluk, mana mungkin sampai ke tahap Allah. Jadi untuk menentukan ibadah kita sampai ke tahap Allah, ukur dulu. Pertama, kenal ke tidak aku kepada ampunya nama Allah Subhanahu Wa Taala? Melainkan kebanyakan mengenal nama saja. Yang keduanya, nak tahu amal ibadah kehidupan kita ini sampai ke tahap Allah, ukur di dalam perkara hablum minan nas, hubungan manusia, hubungan kita dengan makhluk, terutamanya manusia. Sampai orang kasih kepada kita, orang sayang kepada kita, orang mengingati kita, menghormati kita, menyebut nama kita, sampai kita ke hatinya makhluk manusia, makhluk binatang. Kucing pun tahu apabila kita pergi ke tempat ramai-ramai, restoran, kucing hanya datang meminta makanan di kaki kita. Orang sedekah, orang yang minta sedekah dalam ramai-ramai orang, dia tuju kepada kita. Ini artinya makhluk kasih kepada kita. Bila makhluk kasih kepada kita, artinya kita sampai ke tahap makhluk. Setelah kita sampai ke tahap makhluk, artinya kita sampai ke tahap Allah. Ini tidak bercakap di masjid, di surau, marilah kita taat kepada Allah, marilah kita bertakwa kepada Allah, marilah kita mengingati Allah. Bunyinya sedap. Tetapi apakah kita pernah nampak dia bersedekah?
Apakah pernah kita nampak yang bercakap itu membimbing anak-anak kampungnya? Apakah kita nampak orang yang bercakap sebegitu alim kononnya ada bersedekah sama ada tenaga ataupun wang ringgit bercampur dengan anak-anak, bercampur dengan orang-orang gelandangan? Pernahkah dia bagi makan? Ya. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pada hari ini, barang siapa nak ukur yang kita ini sampai ke tahap Allah, hendaklah kita ukur sampai ke tidak kita ke tahap makhluk. Tanda orang yang tak sampai ke tahap Allah, iaitu tanda orang tak sampai ke tahap makhluk. Mencuri sana sini, bohong sana sini, menipu sana sini, makan harta orang sana sini, bekerja mengular, ya, beli sekian, bagi tahu sekian, ya, curi tulang. Jadi artinya untuk mengukur kita ni sampai kepada Allah ataupun tidak, kita ukur tahap hubungan kita dengan makhluk sampai ke tidak. Ini sembahyang dalam masjid, beriktikaf dalam gua, itu untuk kepentingan diri sendiri, untuk syurga diri sendiri, untuk ibadah diri sendiri. Allah mengambil kira orang yang beribadah sampai kepada Allah itu orang yang sampai dulu kepada makhluk. Berbuat baik, berkasih sayang, sayang kepada binatang sekalipun anjing, apalagi manusia, sayang kepada kanak-kanak, selalu menderma, selalu bercampur dengan budak-budak kampung, turun ke padang, ya, tengok orang-orang miskin. Jadi inilah muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Untuk sampai kepada Allah, jangan saja tengok kepada amal ibadah. Amal ibadah itu untuk diri kamu sendiri. Allah menilai kita, sayangnya kita kepada Allah. Tanda Allah sayang kepada kita. Apa tanda Allah sayang kepada kita? Lihatlah, sayangnya makhluk kepada kita, tanda sayangnya Allah kepada kita. Sampainya ilmu kita kepada Allah, tandanya kita sampai kepada makhluk. Setelah kita sampai kepada makhluk, itulah tandanya kita sampai kepada Allah. Jangan sampai kepada Allah, makhluk kita abaikan. Itu untuk kepentingan diri sendiri. Ya, saban hari malaikat Jibril menghantar ibadah kita naik ke langit setiap hari. Sehingga penjaga langit tertipu, terpedaya. Sudah ditapis, sudah disiasat, sudah diteliti, sudah diselidiki. Amal ibadah kita dilulus, tidak adanya cacat celanya, kata penjaga langit. Sehinggalah langit ketujuh berjumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata apa? Campakkan amalan ini kepada muka pelakunya. Artinya Allah baling, lempar, humban ibadah itu ke muka kita. Kerana apa? Kerana ibadah yang tidak ada ikhlas. Ibadah ikhlas ini ibadah yang termasuk hablum minallah dan hablum minan nas. Di samping kita mengajak Allah, kita tidak tinggal dengan hubungan sesama manusia. Ikhlas dengan Allah, Allah tahu. Tetapi ikhlas dengan makhluk, ibadah yang ikhlas dengan Allah itu ibadah yang ikhlas dengan makhluk. Ikhlas kita dengan Allah itu
tandanya ikhlas kita dengan makhluk. Macam mana tanda ikhlas kita dengan makhluk? Apakah duit dalam poket kita, kita sayang untuk menolong sesama makhluk? Artinya kita tak ikhlas dengan makhluk. Bagaimana nak ikhlas dengan Allah? Kita abaikan tanggungjawab sebagai seorang penjawat awam, sebagai seorang pekerja, ya, kita mencuri tulang, kerja kuat apabila majikan kita ada, majikan kita pantau. Apabila tidak ada majikan kita, kita mengular, kita tidur. Artinya kita tidak suci dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila tidak suci dengan Allah, artinya kita tidak ikhlas. Tidak ikhlas dengan makhluk, tandanya tidak ikhlas dengan Allah. Itu saja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperkara lagi, Ananda yang dikasihi, di atas pertanyaan Ananda mengenai bagaimana cara kita beribadah untuk tidak terlihat yang ibadah itu daripada kita, untuk tidak terlihat ibadah itu untuk makhluk. Daripada pertanyaan ini, kita lanjutkan lagi. Kita lanjutkan lagi untuk menjawabnya supaya jelas dan supaya tidak menimbul akan sebarang keraguan. Bagaimana caranya untuk melihat ibadah kita ini bukan bertujuan untuk diri kita. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita beribadah adalah bertujuan untuk ditujukan kepada Allah. Seumpama jikalau kita boleh memberi contoh, kita diberi satu tugas untuk membangun satu bangunan rumah. Diberi satu tanggungjawab untuk membina sebuah rumah. Kemudian dibinalah rumah itu oleh yang bernama Ali lah katakan. Ali membina sebuah rumah. Lalu lengkaplah, selesailah, berjayalah menamatkan. Kemudian tiba-tiba kita yang meminta upah.
ahli yang buat rumah, kita yang minta upah. Inilah yang berlaku dalam dunia kita sekarang ini. Dilema yang kita alami sekarang ini, iaitu meminta upah di atas kerja orang. Orang lain yang buat rumah, kita yang minta bayaran. Inilah artinya ibadah yang kita lakukan ini ibadah kurniaan Allah, pemberian Allah. Tetapi ternyata kita yang mohon upah, kita yang minta upah syurga, minta upah pahala, minta ganjaran. Inilah contoh orang lain yang buat kerja, kita yang minta upah. Allah yang mengurniakan kudrat kepada kita untuk berdiri solat, keupayaan kita untuk menahan lapar dan dahaga. Allah yang bagi, Allah yang kurniakan, Allah yang beri. Tetapi kita nak minta upah. Upah syurga, upah pahala, upah ganjaran. Bermakna ibadah kita bertujuan untuk makhluk. Ibadah kita bertujuan untuk kita. Sedangkan ibadah itu hak Allah, milik Allah, kepunyaan Allah. Itu makanya muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita beribadah. Jangan berhajat kepada ganjaran, jangan berhajat kepada upah, jangan berhajat kepada syurga, jangan berhajat kepada balasan. Kerana apa yang kita kerjakan itu miliknya orang. Milik siapa? Milik Allah. Jadi biarlah Allah yang menerima apa yang dia buat. Tapi sebaliknya kita sekarang ini buat orang lain buat kerja, kita yang minta upah. Inilah yang dikatakan ibadah kita ini ibadah yang kalau boleh dikatakan barang curi, barang rompak, barang penyamun. Menyamun, mencuri, merompak hak orang. Apalagi hak Allah. Kita ambil hak Allah. Seumpama Allah buat kerja, kita yang minta upah. Seumpama begitu. Jadi selepas pada ini, sedarlah bahawasanya yang mendirikan kaki kita ini Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersolat, yang menggerakkan untuk rukuk, untuk sujud, semuanya milik Allah Subhanahu Wa Taala, termasuklah diri kita, darah kita, tulang kita, daging kita, sifat kita, af'al kita, sekalian nama kita, termasuklah zat kita ini Allah yang punya. Tidak ada satu pun hak kita, tak ada satu pun milik kita. Berarti kita ini orang punya. Jadi apabila orang punya, biarlah segala upah, ya, itu diambil oleh pemiliknya. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita berbuat ibadah dengan ikhlas, dengan redha, dengan taat,
dengan sabar, dan bertawakallah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah dikatakan ibadah kita itu ibadah yang suci, ibadah bersih. Suci bersih daripada mengambil hak orang untuk menjadikan hak kita. Bersih hati kita, inilah yang dikatakan ikhlas. Kita buat kerja dengan ikhlas. Jangan mengharapkan syurga, jangan mengharapkan pahala, ganjaran, dan jangan mengharapkan akan mendapat balasan syurga. Jangan mengharapkan balasan mendapat neraka. Takut pada neraka. Buat ibadah takut kena neraka. Buat ibadah takut masuk neraka. Takut berdosa. Ini pun satu juga. Syurga neraka milik Allah. Terpulanglah kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberi syurgakah, nerakakah, itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita campur urusan Allah. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita sama-sama menginsafi daripada pertanyaan sahabat kita daripada Thailand, daripada petani Thailand, membuat kita tumpang, menumpangi soalannya beliau. Kita tumpang soalan beliau untuk memahami yang ibadah kita kerjakan, amal yang kita lakukan itu bukan datangnya daripada kita dan bukan milik kita. Ia datang daripada Allah dan milik Allah Subhanahu Wa Taala. Serahlah kepada Allah. Serahlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dialah menggerakkan. Dia membuat kita dan apa-apa yang kita perbuat. Itu sahaja buah butir pertanyaan daripada sahabat kita yang berasal daripada negara Thailand. Sekali lagi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.